Ya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyau laun aku tu datai peninga laban sehari tu tadi pagi nyau nitihka pengawa kitai ke hari minggu ga. Tengah hari nya bisi debai orang ke bukai nyu datai lemai tu tu baru datai lemai tu baru ku ka nyu berengkah becerita ke tu. Nyu empai entu jenuh enda ka enda meda nyu empai bisi deh datai ka aku sehari tu. Nyadi aku nguji ngenatai ke ni naka ulih sehari tu legi laban hari tu ke nyudah lemai. Lama ga ngadu ke siti-siti cerita. Tang taja pia aku nguji ulih enda aku ngenatai ke dua iti ba siti channel legi. Meda baka. Yah! Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita sabut ba tusun ke tiga. Enda panjai cherita sabut tu. Tu nyu tusun ke tiga deh pelaba ka enti ulih ambih-ambih lagi ti enda ulih angka pegila agi iya. Nyadi tusun kedua. Cherita tu deleka ka aku naka. Bala sida empelin serumah dia. Kenu ku cherita udah bambi ke manang laban rumah sida deka angat baru udah diketas ulit luki nyau mati ga bini tuai rumah empelin. Pia deh ko. Udah nya bisi sakit ga sida dia anemit tak enggai badu badu. Angat meh rumah tu pia deh ko. Ari nya sida berunding ka ngambi manang ka ngambi ke rumah nya chelap meh nya. Pia deh ko. Ka ngena engkerabun manang. Kenu ko cherita. Tang sebedau sida iya ngereja nya, sida iya ka meda nama utai ke ngachau rumah sida iya. Kebuah nya tak angat, angat mereti iya pia neh. Lalu empai ba nama tu agi ngulit baru udah ketas udah mati ga siko angat iya baka nya betampung iya baka tu. Nyadi kenu ko cherita manang ke dambi sida nya ari rumah Kanyan manang Bayang baru udah bembuk. Tang pansut mia ari ke bembuk nya tadi iya lalu ngilik kepala sereta murus mua. Tu enti kita meda mayang manang kemaya hari tu endang sigi main iya ke murus mua ngilik kepala. Nemu kitai ti manang kemaya hari tu neh. Pedih enda dek ngiga manang ke nyengala amat amat. Laban iya kemaya hari tu ukai semua ku aku tu. Tang aku kala ninga orang nyebut kebuah iya ngilik kepala murus mua nunda manang ke amat amat kelia ke selalu baka nya. Tang manang ke amat amat kelia pama iya ngilik kepala murus mua. Utai nya pedih endar ka dulih ke iya. Nyadi manang ke diatu enda pamai baka nya. Ami mindah endur ai legi nemu reti utai ke mindah tang ngambi upah ke besai agi. Ha nya pengawa manang ke kati ku kitai nya manang ula. Manang ula ai baka nya enda pia eh. Au laban kemaya hari tu jarang enda ga bisi orang ke nyengala manang ke amat amat enti ukai enda orang ke tuai deh. Orang ke endang sigi orang ke tetuai udah la orang ke lama suba meh sigi manang ke dibangun orang. Enti enda dibangun iya ke nyadi manang nya enda entu berapa andal iya. Nyadi laban iya ke dibangun nya ukai meh nya dibangun sengapa enti orang nya nadai mimpi. Manang ke bangun nya ukai nyeka manang sengapa agi. Mesti nya manang iya ke endang sigi manang tuai. Manang ngapa dini tau bangun orang. Iya ke malu orang ngena kemayang pinang. Iya luput laban nya tadi. Ari nya iya ke ulih nyadi manang enti beri orang utai dia, beri orang utai dia. Ha nya baru orang ke amat nyadi manang au. Nyadi pulai kitai ngagai cherita kitai manang bayang tu manang amat tu ukai ta manang betundi manang bula. Iya ke ngilik kepala. Murus mua tadi. Dia meh sida ke serumah nya ke bukai lalu nanya, Bah, nama deh manang? Teberat enda pendiau nya deh peda, bisi utai? Pia deh ko sida iya. Ih. Tak enda entu ulih peda endar. Pia deh ko manang tu tadi. Iya lepa deh. Nya meh. Tak nadai entu terang peda aku. Pia deh ko manang nya tadi. Nyadi sida nya semua sida serumah nya begulai dia magang-magang deh lebuh maya kebelian manang nya kebelian tadi. Nyadi kenu ko cherita. Manang nya tadi utai nya ulih peda iya ke bendar iya amat bisi utai ngachau. Nyadi iya enggai madah ke sida iya tekang benung mayuh baka nya. Kebuah iya enggai madah bisi enda utai dikenangi ke iya. Nyadi kenu ko Manang lalu bejaku laban utai tu ukai ga aku nekang ke tu bisi utai ngachau ke balat amat ba rumah kita tu. Tang utai nya da peda aku enda entu nyamai enda entu manah enda entu terang. Aku enggai nyadi nyangka nyangka sengapa enti utai enda terang. Enggai ke kitai tau ngasuh kitai tusah laban nya enti disebut sengapa. Pia deka manang bayang nyadi nadai ngawa. Utai ke bekenya. Aku nguji meri rumah kita tu engkerabun tang mayuh rumah bukai udah diuji ke ngena engkerabun ke tu terus mengat. Pia deka manang. Ni ku dik meh manang pia deka tuai rumah Empelin amat meh rumah kami tu nyamai endur diau laban tusah amat ga dik meda nyu betampung ulit tu sakit baru siko. Pia deka tuai rumah ni pengelandik penemu pemandai dik meh ngadu ke iya ngambi ke rumah kami tu chelap lindap. Pia deka sida ke bukai dia melap ke nya magang. Tak nya meh uchu pia deka manang naka ulih meh aku tu nulung kita. Pia deka manang nyadi kenu ko cherita. Manang lalu berengkah masu penchelap iya ngaung kerabun iya lalu ditabul ke iya niti ruak nama tu tanyu sida nya belakang bilik ditabul ke iya baka nya magang-magang. Kenu ko cherita nyadi lebuh maya iya ke nabul ke engkerabun nya enggau penchelap nya kenu ko cherita. Lentak tu tadi tak lain-lain pendiau da peda sida iya deh. Tak enda nentu lantang pendiau deh lentak nya. Tang taja pia maya manang nya ke bisi dia iya nadai nyabak iya. Enda nyabak kenu ke nemu ga iya maya orang ke belian nya. Nyadi. Udah badu manang nya nabul ke engkerabun ba rumah sida nya kenu ku cherita manang pan lalu ngimbul pintu sida kerandan. Pintu ira bukai enda iya. Tak pintu sida kerandan ai engkerabun ke laluh yen tadi tak dimbul ke ngagai pintu sida kerandan. Kenu ko nyau alit na ati sida ke bukai nya nama manang tak ngimbul ke ai nya kiya mayuh da ai nya. Uji tak bagi bela ngibun pia deh ko nya tak dimbul ke kiya. Kenu ko cherita iya enda bejaku nama-nama semina iya udah ngimbul ke nya lalu duduk begulai enggau sida dia nyadi nama deh utai ke ngachau rumah sida tadi bedau ditemu laban kena terang tang taja pia rumah sida nya udah diberi manang tu engkerabun. Nyadi endang sigi pengawa udah orang badu. Bekereja ke utai baka nya bemanang kelia orang enda sigi bebunuh ke manuk kenu ke cherita. Bisi makai orang malam nya nyadi jaku kitai mayuh nyebut makai salau mayuh nyebut makai malam pia deh ko nya. Enda nitih ke jaku ai siti siti nya. Enti maya ke udah belian baka nya deh maya ke udah ngadu ke utai baka nya. Ukai tu nyengala ke belian tadi. Nama tu kumbai kitai besudi iya baka nya laban iya bembuk enggau puak kumbu aja ngabas utai ke ngachau rumah nya. Nya nama deh laban endang sigi sida tuai rumah Empelin enggau Kerandan nya orang ke endur manang nya diau laban sida nya ke berimbai bilik kenu ko. Nama deh manuk sida nya meh ke dibunuh orang empa. Nyadi sida tu benung beintu-intu ke manuk dibilik nunu nya deh. Bilik din dapur din orang ke betunu ke nya. Nyadi keranan nunu dasuh tuai rumah Empelin nunu manuk. Belingan kiruh nal iya enggau lenta tak lain pendiau peda iya. Nyadi iya enda entu ka ngeleka ke lenta iya. Iya ngibun lenta nya begulai laban lenta tu agi ka enda bemain enggau anak mit kenu ko iya begulai dia. Aaa nama deh. Lenta ke bemain enggau anak mit nya laban perangai lenta tak beka lain peda belingan iya lalu enggai meleka re nya. Nyadi lebuh maya belingan begulai enggau lenta bebakih enggau anak mit din kerandan nyau ngintu manuk ke dapur bisi meh orang bukai enggau iya. Nya baru manang bayang bejaku enggau tuai rumah Empelin. Nyadi beketo ke tu. Uchok tuan rumah. Pia deh ko. Manang bayang. Aku enggai ke kita belaya uchok. Enggai nyebut utai ke enda entu nyamai didinga. Pia deh ko iya. Depeda aku tak enda entu nyamai nal aku meda bilik sida uchok keranan nya. Tak baka ke hari nya ke bisi utai ngachau. Bisi utai kena lantang dipeda enda entu terang dipeda. Pia deka manang bayang aku enggai nyebut ke dek tadi enggai minta dinga keranan enggai ke anak nyamai enggai ke legi nyu lain pendiau ati nyu jai ngagai aku ke nyebut nya enggai ke kita belaya nya ku enggai nyebut uchok. Nyadi tu kada dek aja ne ninga kita bukai nadai ngachau nya ku madah kita ka bebejimat meda baka ke ari bilik iya ke bisi utai ngachau. Pia deka manang bayang tadi kenu ku cherita iya berandau enggau tuai rumah Empelin. Mit enda jaku seduai nya. Orang ke bukai dia enda entu ninga mela ba nyu chapuh lap kitai nemu enda pengawa pengawa. Tumpuk tu berandau kediri, tumpuk tu berandau kediri. Manang bayang berandau enggau Empelin, enggau tuai rumah Empelin. Nya pedih enda sida bukai ka ninga nya. Tang bisi ke ninga da pelaba ke enda sida entu nemu kuing randau dua iko nya seduai aja. Nyadi meda baka nya enda entu nyamai ati meh. Tuai rumah Empelin nya. Sapa enda, nama enda, bisi enda utai dikembuan. Akih keranan tu. Pia ga ko tuai rumah Empelin. Nyadi iya enda nemu kumbai bisi utai bukai dikembuan. Enda nemu sida tu. Kenu ko nya. Nya nama deh mansau memanuk nya tunu tadi nama deh sida iya lalu makai dia magang. Nyadi tuai rumah Empelin tak enda entu ka jauh ari Manang Bayang. Kenu ko. Nyadi seduai selalu bekedumu-kedumu kediri aja seduai tu berandau. Orang bukai nadai entu ninga, nemu ga maya maya ke begulai mayuh nadai ga seduai berandau ke utai baka nya. Maya ke seduai aja bisi peluang bekerumu bekerumu ga nya orang bukai enda nemu. Nyadi kenu ko cherita tawas ari siti manang bayang perlu mulai kediri. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko tuai rumah Empelin nyau baka orang ke semampai bejaga lebuh ke meda keranan ngelama tu rapat amat iya. Nyadi sekali tu nyau bejimat amat iya. Dikira iya kada anak keranan tu bisi ngembuan buau. Nya deh ku iya enda sida iya nemu ni utai ke ngachau dia. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita sida ke begulai dia. Iya nyu semampai bejaga magang. Nyadi nyu enda entu ngerapat kediri enggau keranan. Nyadi sekali tu pagi hari udah manang bayang nya ke pulai. Kenu ku cherita. Tu nyau udah ke lama tu ukai tak baru pengudah sida iya ke. Beguna ke manang bayang tadi. Udah ke bekena ke engkerabun tadi. Amat. Sida dia kenu ko kira baka ke bisi ngetu nadai utai dikachau, nadai ngachau utai. Nyadi penyelai iya nyau udah berapa hari sida belingan tu ngemai lenta mandi kai. Nyadi lebuh ke mandi kai kenu ku cherita lenta tu tadi uhh kira. Engka udah lama tu laban ne sebut sida nyu udah berapa taun berapa taun umur ditu. Nyadi iya ke bekachau ku orang tadi agi umur berapa bulan uhh tu nyu udah betaun tu kira lama meh. Kira iya nyu udah nemu bemain bejalai begulai enggau bala ke bukai uhh nyu udah betaun ba tu engka tu udah lama. Kenu ko cherita Belingan tu ke begulai enggau si lentak nya ke manik kai endang bisi bapa nadai orang bukai nyaga sigi iya menyaga taja pia laki tai iya manah enggau menyadi iya. Maya ke udah manik kai anak biak bukai pan bisi enggau manik kai kenu ko orang bukai laban nangka mending utai ko apai indai maya ke manik pulai manik lalu pulai orang pulai. Nyadi menyadi belingan iya ke nama lentak tu tadi kenu ko enda seretai orang nya mulai kediri. Angka agi limpang-limpang sebelah tengah laman nya belingan tu ngenudi kediri ke. Kenu ko cherita belingan tu pulai laban iya ke dudi iya ngira lentak tu tadi seretai bala anak mit ke bukai nya pulai tang enda seretai. Dia meh belingan meda lenta tak kalat-kalat ba tengah laman deh. Kalat-kalat bejalai kulu bejalai kili datai belingan tadi. Ndai nama deh lenta enda niki deh. Nama ga deh dia. Pia deh ko belingan. Kenu ko cherita. Nyadi meda siko nya ke kalat-kalat. Belingan nya tadi lalu ngambi iya, nama gaga dek tak kalat-kalat tenda pulai ke rumah terus, pulai mandi. Pia dek ku siko nya. Nya baru lentak madah nadai dek peda rumah bekeni ka aku ka pulai. Pia dek ko lentak nya tadi. Nya peda dek. Enti iya seretai bala bukai nya niki. Angka iya ulih meda rumah. Tang tu iya kediri aja nyu sipa-sipa enda meda rumah sida iya. Reti nya berisa engkerabun manang bayang nya suba. Nyadi nya meh iya nurun kediri enda meda enti iya begulai enggau orang iya ulih niki ulih ulih seretai. Nya nyadi tu lalu dibai belingan seretai ulih meh niki kin. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Nyu berapa hari ke udah nya kenu ko cherita sida belingan tu tadi laban kitai ke ba rumah panjai tu endang semampai bisi enggau pengawa. Nyadi sida iya lalu berengkah bepengawa ke turun meh nya. Nyadi endang sigi baka iya maya ke turun. Enti nadai orang nyaga, orang ke mit nya endang sigi dibai turun magang-magang tang ditinggalka ba langkau. Nya ku. Nyadi maya nya sida iya beduruk turun ke engka anak sida iya, iya ke bisi dia. Iya ke enda nya ke mit endar pia iya. Kira ke nyau bisi diatu nyau bisi tujuh tauka lapan taun nyau besai. Nyau kurang lebih serebak-serebak sida iya. Nyadi utai ke mayuh nyadi ba rumah nya dalam maya ke sebedau iya ngenatai ke umur ba tujuh tauka lapan taun tu mayuh orang bukai mati te kelansa kelansa kitai baka nya aja mati laban lentak tu enda temu orang nya. Tumbuh tak mati, tumbuh tak mati kenu. Tang nya nadai bukai sigi laban enta. Nyadi sekali tu kenu ko cherita sida iya tak bemalam ba langkau umai. Bemalam ba langkau umai mayuh sida tu malam ke engka sida ke bumai kiya. Nyadi begulai turun endang begulai magang. Kelia ukai nya bisi sekula deh. Nadai baik mah anak pama dek malam langkau umai. Ke engka sida ke. Anak mit nya tadi dep begulai ke ba langkau umai siti nyadi apai indai sida turun dumai pia dek kerja tu. Nyadi sida ke bebakih dia kenu ko cherita ba langkau umai dia bala anak mit magang nyadi lentak nya biak agi bisi ketuai agi ari lentak nya bala sida nya dia deh begulai enggau lentak dia. Kenu ko maya nya sida ke begagai betundi enggau lentak nya dia. Lentak tu. Dipeda sida iya maya ke begulai tak manah enda. Ya. Nyadi nadai apai indai sida nya bisi pengirau meda lenta tak manah enggau sida iya begulai dia lebuh maya apai indai sida ke bisi. Nyadi kenu ko sekali tu ditinggal ke sida iya bala sida ke nembiak aja sida tu bela turun ke umai. Umai seberai nya meh enda jauh dia. Nya nya lebuh hari ujan nyala kenu ko cherita lenta tu tadi dipeda sida bala anak mit ke bukai nya. Tak nyerarat magang-magang iya ke enggau iya bebakih ba langkau umai nya maya hari ke ujan nyala. Lenta nya tak lain dipeda sida iya. Nyadi bala anak mit nya tak nyebut antu magang nyu teriak nyabak kenu ko nya. Nyu ninga sida ke turun laban nya. Ditu langkau deh orang turun seberai nya baka nya ko nya tadi ke kadang atas nya atas la atas langkau langkau ba kaki umai deh kadang baka nya ninga bala anak sida beteriak nyabak iya ga ari ujan nyala dia meh orang ke turun tadi lalu mulai ke empu kia nyadi maya sida ke pulai kia nanya nama utai ke sabak antu pia deh. Dini antu, sida iya bela nunjuk ngagai lentak magang-magang. Nyadi lentak ketawa aja deh tunjuk sida kumbai antu. Eii mali baka nya. Dini tau ngumbai pangan diri antu bakih kita pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita anak mit iya ke diau ba langkau umai nya tadi. Ukai nya nemu utai deh. Nyadi sida ke turun nya tadi laban ke ari ujan nyala pulai kiya agi ke ninga anak sida ke nyabak. Dia meh sida orang kelia lain lah. Enti ari ujan nyala berumban betunu ke selukai. Kenu ko nya. Lapa derumah ngai nunu selukai neh. Au derumah nya meh jarang ga kitai mensia tu betunu ke selukai enti derumah. Nyadi ba langkau umai sebelah tanah baru kitai ka amat betunu ke utai nya. Nyadi kenu ko maya nya sida iya lalu nunu selukai. Ya. Tadi regas enda dep peda sida bala nembiak dia udah ke badu nyabak nadai nama-nama agi laban apai indai udah datai dia. Sekali tu peda apai indai sida udah datai. Nyadi lentak dipeda sida tak lentuk lentuk ngantuk udah sida ke nunu selukai. Lentak lalu ngantuk nya tak nadai nemu utai lalu ngantuk lalu tinduk. Tudah lentak nya tadi. Kenu ko nya. Nyo nama deh gaga amat bala anak mit bukai nya meda lentak nya ke tinduk. Kenu ko cherita bala anak mit bukai ne tadi ingat ke lentak nya tebaka antu. Udah besai ke sida ne tadi. Nya ti tujuh enggau lapan taun deh. Maya siko tinduk sida ngachau siko nya getil chubit sida iya meh. Nya laban nya peda sida nyadi antu tadi. Anang ngachau iya anang ngachau awak ke tinduk peda deh lelak amat nya kita ke betundi sehari sepagi-pagi tu tadi. Pia deh ko bala ketuai deh ngerara sida iya. Nya ba langkau umai tu. Nyadi kenu ko lenta nadai ibuh ke sida nya laban ke lemi tulang. Nyau ambih meh asap serukai ne tadi. Kenu ko cherita chukup meh endo maya sida iya mulai kediri ke rumah laban udah lama diau ba langkau umai dia. Nya nadai sida tu nadai nemu utai nama-nama nyadi lenta tu tadi. Kenu ko bisi mesan ngagai belingan enda ngasuh. Nunu kayu pedih mata ko laban asap nya. Pia deh ko iya. Anang nunu kayu. Iya enda nyebut kayu nama kayu nama enda ngasuh nunu kulit kayu aja. Pedih mata pia deh ko iya. Nadai madah ke nama nama. Nyadi belingan kenu ko laban menyadi deh empu enda ngasuh. Sayau meh ke enda meh iya. Nyadi sida ke pulai ke rumah pan sida belingan enda betunu ke nya. Nyadi datai derumah kenu ko cherita. Nemu lentak tu niki deh. Kebuah nemu laban begulai enggau orang. Enti iya kediri aja sigi enda tepeda iya rumah nya. Endang baka nya belama-lama tu. Enti iya kediri aja sigi enda tetiki ke rumah nya. Bisang kerabun manang bayang nya suba. Nyadi sida iya ke diau derumah dia lama agi sida diau dia nyau lain agi meh perangai lentak nya. Tang jarang ne sida iya ngangau ke nyelentak kenu ko cherita. Laban udah ke orang rumah ajat ke. uhh nama tu nyebut nama iya nya sabut suba. Nyu mayuh ngangau ke sabut orang dia deh. Bisi ke ngangau ke lentak pia tang mayuh mega ngangau ke sabut. Kenu ko nya. Nyadi nyu lama kelama ke diau dia kenu ko cherita. Lentak pa nyu besai sebesai. Nyadi Lentak tu tadi iya maya iya ke udah besai nya ulah iya enda agi baka ke ngelama tu. Iya enti ngelama tu enti iya pulai ke bilik tinduk di bilik endang lalu tinduk. Tang lebuh iya main maya nya iya ka ngachau anak orang kenu ko. Iya nadai agi ka nusu sebelah. Apai indai orang dia. Kenu ko cherita lentak tu tadi. Nyadi perangai lentak tu diatu balat enda nyelai kenu ko cherita. Penyelai iya, iya nyudah besai tu. Tu iya nyudah besai enti maya tarang bulan indu lentak tu ingat kita. Iya pansut belama-lama tiap malam enda nemu nama kebuah. Iya metarang bulan lentak tu pansut. Tiap-tiap bulan maya tarang bulan deh iya endang pansut bekenyap belama. Alit ndai la ti belingan enggau apai iya. Nyadi tuai rumah Empelin ibuh kira lama udah enda entu enda entu rapat begulai enggau sida kerandan nya neh. Kenu ko cherita laban udah nemu utai ke nyadi udah ditusi ka Manang Bayang suba. Iya enda berani madah ke sida serumah laban utai tu enda nyata deh. Enti nyebut legi kira baka iya tuai rumah nyu nyabung orang enda manah ne pia iya. Ari nya disimpan iya aja. Kenu ko cherita nyadi nyu lama kelama kepuas lentak tu ke udu enda pansut maya tarang bulan. Kenu ko. Penyelai iya enti iya tarang bulan nya tak siang hari nya debai orang makai enggai makai meh madah kediri kenyang. Tiap-tiap tarang bulan iya bekenya. Pama tarang bulan iya pansut malam pulai sehari hari nya debai orang makai iya enggai makai madah kediri kenyang. Tang pama iya bisi bekenya bisi aja orang rumah. Ajat orang rumah Kanyan bisi mati ukai rumah sida iya ga. Kenu ko ketegal ari lentak tu ke selalu bejalai malam tang sida iya nadai nyangka nya lentak laban lentak tu indu deh tang nama kini ke tunga iya bejalai malam. Nya dia ga sida iya ka berunding ke utai ke bekenya. Nyadi penyelai lentak tu enti iya tarang bulan nya iya bejalai malam kediri nemu gia mulai ke nempu ngagai rumah sida nya. Tang enti iya siang hari iya ke tanah kediri aja. Iya ka niki ke baru enda tepeda iya rumah nya siang hari nya. Tang enti malam tarang bulan. Maya iya ke keluar iya ke pansut nya iya tau pulai ke baru iran ne aku nama iya begitu. Nyadi kenu ko cherita nyau kepuas nyu mayuh orang ke udah mati laban nya. Ati tuai rumah Empelin endang bisi amat ka mansut ka nyebut nya. Tak iya nangi amat ngagai keranan laban nya ga kengka anak indu iya nya. Orang bukai bisi meh anak indu dia lapa aku nadai bala sida. Ibau sida jeguk enta deh bisi anak indu sida singgah semua bisi anak indu bisi anak laki. Nyadi keranan tu pia mega bini iya nadai iya bisi anak laki belingan bisi anak indu lentak nya. Nyadi nyau kepuas kenu ku cherita dia meh anak Ibau iya ke berimbai bilik. Enggau sida kerandan empu. Tu nyau kepuas iya tu. Maya ketarang bulan bekenya meh. Kenu ko nyadi lentak nya tadi bekenya pansut malam nya nyadi pagi pu debai orang makai enggai iya pansut ukai pulai pagi iya pansut udah chukup maya iya datai baru meh iya pulai ke iya tang sehari hari nya debai orang makai enggai madah kediri kenyang. Tang tawas hari hari siti. Anak Ibau enggau Jeguak ke nama Singgah mati. Kenu ko nya. Tu meh. Nyadi tu nyu sida Empelin serumah empu ke mati sekali tu. Angka nyu enda alah tat ke Empelin kenu ko dia Empelin tadi lalu bejako enggau Ibau. Tak enda nyamai ati aku unggal ngagai sida kerandan tu sebilik. Pia deh ko iya. Tak lain ba pendiau sida kerandan tu. Laban tu jaku tua aja. Udah kitai ke ngambi manang bayang suba bisi manang bayang madah ka aku. Utai ke nyelai ke dipeda iya endang ari bilik sida kerandan nya. Tu ka ku enda nyebut kedi tu nyu ba anak de empu ke kena ngambi kitai bela nemu. Nyadi tusah ne enggau kitai begulai sida kerandan tu. Pia ne ko. Sida tu sigi bisi ngembuan utai kena manah tentu bisi ngembuan buau. Pia deh ko Empelin tadi. Nyadi nama deh iya ga tu anak iya benung mati dini enda angat enda ati iya kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya uhh dia meh ibau tu tadi nadai mending ke jaku Empelin. Iya lalu ringat amat bejaku enggau sida keranan dia. Nyadi enti kita tu bisi ngembuan utai ke jai utai kena manah tak anang nguna ditu ngasuh rumah kita angat. Pia deh ko Ibau bejaku enggau keranan. Nadai guna ditu peda mayuh kitai ke tu udah tusah laban kita nya. Pia deh ko nyadi kenu ko tuai rumah Empelin tadi nyau nesal madah ngagai Ibau tu. Ibau enda dasuh nyebut nya disebut iya. Nyadi orang bukai nanya nama utai ku dek nya Ibau. Nama utai ke bekenya deh. Tu kitai tu benung penusah tu anang meh macam utai sebut ne. Iya ga anak dek nya benung detunga kitai dia. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya Ibau nyu enda sabar. Kenu ko cherita nya nyadi orang bela betunga dia magang. Nyadi betul amat maya ke betunga dia kenu ko mayuh amat. Orang ke datai. Maya nya ke mati pan bisi mega sida Manang Bayang serumah dikangau ko rekia. Nyadi pemulai Manang Bayang suba bisi iya becherita ngagai sida serumah din. Nyadi maya tu ke mati sida serumah nya bisi ke datai kia. Ari nya cherita nya tadi nyu bela ngerembai kenu ko. Nyu nyata agi. Nyadi tuai rumah. Kanyan empu bejako ukai Manang Bayang tu. Bejako enggau kerandan. Utai ke ditusi ke Manang Bayang suba laban iya tuai rumah nemu iya bekeni chara ngenatai ke jako ngambi siko enda pedih ati enda munyi ngibau nya tadi. Kenu ko nyadi kenu ko cherita maya nya iya ke asai aku nadai ga aku tu ngembuan utai ke enda menuku. Pia deh ko kerandan nama utai ke bisi aku tu. Pia deh ko nya ka deh meda tak kami sebilik belingan aku nya lentak nah nama utai ke bisi deh nadai utai da kembuan di kita ke meda kami ke ngelama tu. Pia deh ko keranan bejaku enggau tuai rumah Kanyan enda kitai enda nemu uji deh terus terang. Pia deh ko tuai rumah Kanyan. Dini dek bulih anak ne nya suba. Lentak nya. Pia ne ko nyadi lama kerana enda nyaut. Laban utai tu suba dep pelalai ke iya enti orang nya dep padah ke beri orang ke enda temu. Bisi aku madah ke bala suba deh. Aku nyau enda ingat agi ke nama orang nya. Pia deh ko keranan danjung ko orang. Angka nya orang ke jadi enda nemu tak danjung orang ngagai ke menua iya. Nya ke dibun ke menua iya. Ngai aku bula ke enda ke nemu nama sapa hari ni iya enda madah ke menua diri. Pia deh ko keranan bejaku enggau kanyan orang ke meri anak nya. Em enti pia. Di enda ngelala orang ke meri nya. Sapa orang nya enti kitai menua tu enda patut enda dikelala. Nyadi di ne di empu enda tau enda nyaga diri meh. Orang bukai pia enti orang bukai tak nemu utai nya datai ari kita. Enda lah kita dibunuh orang. Pia ko tuai rumah Kanyan. Nyadi Tau perati ke deh amat endur dek sapa ke meri dek lentak suba pia deh ko. Nyadi nama deh laban nya nyudah besai lama enda dibun iya dini deh iya enda menemu utai nya ke nyadi enda ba iya deh. Nya iya bini iya mati suba enda meh nemu nya mati dinsap itu darah meh nya enda meh nemu. Ari nya nadai sekali nyangka lentak nya ke jai kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya. Laban kerandan ke madah ke utai nya endang sigi semampai ngemula ke sida iya. Enggai madah utai ke amat. Sayau enti dipadah ke temu iya anak orang ke nyabak suba. Alu tekala nya, nya dibunuh orang. Dini orang ka deh. Tang orang bukai laban utai ke disebut Manang Bayang enda ditusi Manang Bayang ngagai sida serumah. Nya. Nyadi pia mega tuai rumah Empelin tu udah bisi dipadah ke Manang Bayang. Kati ku enda utai nya nyau terang ba sida dia semina enda berani madah ngagai kerandan aja. Nyadi kenu ku cherita nadai ngawa sekali tu. Nyadi datai ba ngetas ulit kitai nemu maya ngetas ulit tu ukai nya bisi utai bukai ke enda sigi utai ke diintu ku orang kena ngetas ulit utai dempa meh utai ke disedia ku orang ai tuak utai ke disedia ku orang. Kenu ku cherita maya nya sida tu tadi lalu begulai begelumu dia magang-magang nama deh lalu makai meh orang utai ke dempa dia kenu ko. Nyadi maya nya lenta tak nyelai tak ka enggau sida iya ngirup. Indu lenta tu iya baru berapa berapa taun umur maya nya kira baru Enda nemu berapa taun ditu padah aku ditu. Iya ka enggau ngirup. Nyadi anak biak bukai ke tuai mimit ari iya ke enggau bakih nadai enggau ngirup tang lentak tu ka enggau ngirup. Alit nai ati sida ke bukai dia. Kenu ko cherita nya meda lentak ka ngirup tang orang ke ari rumah Kanyan. Tuai rumah Empelin endang sigi ka nupi lentak. Awak ke enda nya nyebut utai ke amat amat enti udah mabuk pia deh ko nya tupi. Laban enda kala meda anak mit baka nya ka ngirup deh orang indu agi. Tupi sida iya kenu ko nya ka ngirup. Orang bukai bepakai ke utai meh dia iya enda ngirup aja. Iya madah ke empu udah kenyang deh udah kenyang makai tang ka ngirup uhh kenya ku iya. Nyadi nama deh ngirup bendar amat sekali tak mabuk. Lenta tadi. Kenu ko cherita nya tak mabuk melenta peda tak mutah. Mutah lenta nya tadi kenu ko cherita amat selalu aku bisi ku udah cherita masa tu tang ukai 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 endo laki bisi udah kirum ku orang siti cherita ke tu. Maya iya nya ke mabuk iya mutah utai ke kemutah ke tak tunjuk jari orang. Kenu ko cherita, nya baru orang ke rumah nya lalu bepadah ngagai kerandan. Kenu ko enda sida madah ngagai Belingan. Utai ke nyadi depeda sida iya tunjuk jari bisi dikemutah ke lenta. Nya ukai kerat babi. Iya nya tadi nadai makai ngirup aja. Iya enggai bai orang makai madah nembu udah kenyang tang ka ngirup. Sekali maya nya kenu ko cherita. Nya baru sida iya nemu lenta tu meh iya ke nyadi antu dia. Nadai ku enda nyadi antu meda tunjuk jari bisi pansut ari ari mutah iya deh nya. Nyadi nama deh lenta maya nya kenu ko cherita lalu dipasung sida tanchang sida nya. Kenu ko simpan sida dalam guni ukai guni nama nya nadai guni maya nya. Ukai guni. Terkurung sida iya. Kenu ko iya. Dikurung enda ku nemu utai ke gaga orang kena ngurung nya. Sangkal kini enggai ku bula kerungan kini enda ku nemu. Bubu kini engka utai baka nya. Simpan sida dalam nya. Kenu ko maya nya. Iya nya benung mabuk nya. Tersimpan sida dalam. Au bubu kini nemu kerungan kini ngagai bula tang tu. Sang baka sa utai kena ngurung orang pia simpan sida dia. Nya nama da tanchang manah manah nya. Enggai ke lepas kenu ko laban nganti iya ke badu mabuk endur sida ka nanya nya. Nyadi keranan enggau belingan tadi udah dipadah ke orang utai nya endang amat nyata dipeda lenta nya mutah ke tunjuk. Nadai jaku agi seduai. Nya. Udah nya baru tuai rumah Empelin madah ke utai ke disebut Manang Bayang suba. Nyadi suba empai bisi nama nya kati kita nyebut nya utai ke nyata dipeda deh iya enggai nyebut. Tu udah nyata ka penda madah ke dek nyadi suba aku enggai bejako nya aku nangi-nangi kediri laban aku lama udah nemu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, nesal sida nesal empelin enda madah ngagai orang bukai. Iya udah nemu utai nya dipadah ke Manang Bayang laban iya nyaga ati enggai ke belaya. Tang jaga ati ke ati tu anak orang mati nih. Kenu ko nya. Nyadi empa pemedih ati sida dia iya nya ke dikurung sida tadi lalu kah sida ke tanju kapa enda berujan kapa enda empa nyamuk dia. Pia deh ko sida nya nya. Nyadi kenu ko cherita ari siti. Nganti ulit nya udah diketas laban endang selalu wan sida iya ulit semalam nya deh. Udah nya ke mabuk te simpan sida lungkah ke ba tanjok nya. Ari siti nya baru sida iya engka mansut ke nya ka nanya nya amat amat. Kenu ko cherita nya nyadi sida tu enda ibuh ke nya. Tanchang manah kah tanjok din kapak enda ku nya antu pia deh ko nya. Sida tu kenu ko cherita. Nganti ari ketawas endur ngetau ulit laban enggai nyarut ke enggau ngetau ulit enggau lenta nya deh. Ari siti baru ka ngira enti ulit udah ketas. Laban udah simpan dalam au sangkal nya simpan dalam sangkal. Kenu ko nyo nama deh sida ke nganti ari ketawas. Iya mari tawas Laban lenta nya tadi dalam sangkal simpan ba tanyu. Nganti udah ngetau ulit pagi nya kenu ko baru sida ka nanya lenta nya rentak amat amat. Anti iya kira ka dibunuh melenta nya ari siti nya. Tang utai ke nyadi sida iya nadai meda lenta dalam sangkal nya agi. Udah hari ketawas, tang sida nerus enggau pengawa ngetau ulit. Nyadi sida tu nesal, udah nya keranan pen nyu nesal amat meda lenta nyelai dia udah tanjang tau lepas. Nyadi bisi sida ngumbai sida belingan sida keranang lepas tang dua iko ne madah sigi amat nadai ngelepas ke nya. Nadai. Seduai nadai ngachau nya. Ni ku kita enggau enti nya amat Laban nya bisi tunjuk udah dikemutahka. Pia deka runding Keranan enggau Belingan. Kenu ke cherita, nadai seduai ngelepas. Tang lenta udah lepas, nadai agi dalam sangkal nya tadi. Nya mesti ke nyadi dia. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita sida nya ngembuan penakut. Rumah nya tadi amat udah diberi engkerabun tang sida iya agi takut. Kenu ko. Nyadi nama deh deketas mulit nya udah hari tawas. Orang ga ari rumah bukai semua datai kia magang enggau ngetas ulit ne tadi. Nyadi iya ke tinggal ba rumah sida din tinggal nya. Kenu ko cherita udah sida tu ngetas ulit pagi nya dinga tak gesah-gesah orang ke ari rumah ajat. Datai kia. Iya kena enggau tadi iya ke tinggal di rumah din. Agi bisi orang ke tinggal di rumah din te ukai semua ke datai enggau ngetau ulit kia. Kenu ko cherita. Tak gesah-gesah. Nyadi iya aru rauh ngangau dia. Madah iya enggai niki ngangau ke orang. Neh niki niki lalu ke orang ngetau ulit ditu. Nama tu pagi tu datai lapa enda sertai orang kemari. Pia. Eh bisi penusah tu. Bisi penusah. Pia deh ko Ensabi. Bah. Nama deh, nama penusah kita deh. Pia deh ko, laki aku sumuk, sumuk mati. Pia deh ko nya. Nya sumuk ga mati deh lebuh ke ngetas ulit ba rumah sida Empelin dia kenu ko. Ngetas ulit singgah deh anak ibau enggau jeguk enta deh. Nyau sumuk ga mati orang ke ba rumah ajat. Patut meh lenta enta deh bisi mutah ke tunjuk. Reti nya tunjuk sumuk nya iya ke kemutah ke iya. Nya peda kita. Nyadi sida iya nyau nesal ka munuh nya nya penadai dia. Ti bisi sigi lalu pepat orang dia te iya udah nyau. Kenu ko nya nadai nemu daya kati ku enggau meh utai ke udah nyau. Nyadi. Lenta nadai temu sida iya agi. Jam kitai nya udah temu kelalu jauh. Peninga au cherita sabut ba tusun ke tiga leka kerito nyu kelalu jauh tadi deh. Nyadi tusun ke empat dinga kitai baru au udah tu ila baru kitai nemu temu sida iya. Ke enda lentak nya. Bekeni ko gaya chara sida ngiga lentak tu uhh ba tusun ke ka datai kitai ninga iya. Ngena chara nama chara orang kelia enda sigi bisi aja bekeni chara sida iya ngiga antu ke udah buya udah munuh sida iya dia. Uhh ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi diatu leka ku ditu au arap kita terindang. Mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.